Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi Rasulillahi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah, amma ba'du. Nan samo-samo kito muliakan para ulama, para pemuka-pemuka masyarakat, angku-angku, niniak mamak. Salanjuiknyo kami hormati Bapak Kepala RT, RW. Salanjuiknyo para pengurus pembangunan Musala Nurul Jannah. Nurul Jannah. Kampuang Jambak, Pasia Laweh. Ayo. Padang Birang. Sajambak apo lah? Biasonyo sajambak apo dia tu? Pagambiran, Pagambiran ko di Jakarta, terkenal biasonyo. Jadi, di Pagambiran Lubuak Bagaluang. Pas. Pas. Selanjutnya kami hormati bapak-bapak beserta ibu-ibu pemuda dan pemudi, umumnya seluruh masyarakat yang berhadir di Musala Nurul Jannah beserta jamaah Masjid Nurul Ikhlas tadi terang ayat, yang mana giliran bulanan, alhamdulillah, kini di Musala Nurul Jannah ini. Oleh sebab karena itu, Bapak dan Ibu, mengingat dan menimbang atas keterlambatan ambo tibo tadi, ambo sangko tadi sajam satangah lah sampai siko, Pak. Kiro 2 jam kiro dari Pariaman. Karena jalan tadi agak banyak urang nan mamakai tadi. Iyo, Pak, mulai se awak masih tibo di simpang apo tu, sampai ka baliau tu puso-puso, ben. Baru kini, bana bisuak ke lalu dek ai, kan? Ya, alhamdulillah, dengan izin Allah, dengan jadwal yang tertentu, jam 9 ambo juo sampai di siko. Rencana tadi mau isya di sini, Bapak Ibu. Sudah magrib ambo barangkek, jam 6 mulai kurang, jam 7 kurang tadi. Dalam rencana ambo jam 8 tu lah masuak di Kota Padang. Kiro jam 8 ambo baru tadi di Bandara Katapiang, sampai di sini, yaitunyo jam 9 kurang 5 menit. Alhamdulillah, walaupun bagaimanapun, Bapak Ibu, mari semua kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil. Selanjutnya kita bersalawat kapado arwah junjungan alam, yaitunyo Sayyidina Mustafa Muhammad, Nabi Besar Mustafa Muhammad. Urang nan jadi apa nan ayat ini? Di dialah, dek den tantu amek dek lai mah. Tu andiang dek. Takok dek mato muncul basumbek ko tak. Lai taraso di muncul awak masker. Nah, dah bahas sajo di tatanggaan, beko dicucuk dek corona. Kalau ambo ni agak jauah ni mah. Nah, kau awak bapiak-piak. Mudah-mudahan kito diselamatkan. Amin ya rabbal. Selanjutnya, Bapak Ibu, mengutip daripada para pengurus bahwa ndak nan disabuikkannyo, kito tetap juo mangirimkan Fatihah, mangirimkan doa di mana saja arwah di mana Allah, terutama sekali urang yang mewakafkan tanah, yang membangun segala macam, semua yang menyurahkan sosialnyo ka surau iko, di ma juo arwah di mana Allah, untuk Tuhan kok angek, dingin, kok biso, tawa, kok tajam puput, kok sampik dilapangkan Allah, kok diazab diringankan Allah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bapak Ibu, pandahuluan kato kito cukupkan sademikian. Janji lah kito arek, padang lah kito ukua. Qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Kato Allah, jikok kamu lai mansyukuri nikmat-Ku, maka akan Kuberkati nikmat itu, Aku tambah. Tapi sebaliknya, jikok kamu ingkar dan tidak bersyukur, ingat, nikmat itu akan menjadi azab dalam kehidupan. Bapak Ibu kaum muslimin yang ambo hormati, baru tangiang-ngiang jo di talingo awak tadi pagi baru lai. Proklamasi. Dengan ini, kami menyatakan kemerdekaan negara Indonesia dan segala yang bersangkutan dengan pemindahan kekuasaan akan dilaksanakan dengan seksama dalam waktu yang sesingkat-singkatnya. Soekarno-Hatta, Jakarta, 1945, 17 Agustus. Tadi pagi. Lai takana awak tanggal bara kini, Bu? Lah 11 bara. Dek bara tu bara, tanggal bara kini, Bu? Tanggal 20 ah. Alah batuka-tuka jo. 17 Agustus salah satu nikmat terbesar untuk negara kita. Nikmat yang paling besar, sahinggo di pembukaan Undang-Undang Dasar, berkat rahmat Allah yang Maha Esa, berkat rahmat Tuhan yang Maha Esa, sampai ka dasar negara awak juo, Bapak Ibu, dengan ketuhanan yang Maha Esa. Surat Ikhlas ayat 1. Ketuhanan yang Maha Esa, kemanusiaan yang adil dan beradab, persatuan Indonesia, keadilan sosial segala macam, kerakyatan yang dipimpin, semuanya adalah Al-Quran. Maka sebab karena itu, negara Indonesia ko, Bapak Ibu yo, negara Islam sabananyo. Tapi baliak dek tenggang raso-raso preso ulama dulu, Pak, biarlah negara-negara republika. Tapi, kaum muslimin, kito lah tahu keputusannyo. Kalau bersyukur, ditambah. Kalau ndak bersyukur, manjadi azab. Kini pilihan duo sajo. Baa sagalo urang nan tibo di Surau Nurul Jannah kini ko, lai sanang hati awak? Baa baduo jadi sanang hati awak sagalo, eh? Alhamdulillahirabbil. Ini yang harus kito bahas. Mensyukuri nikmat Allah tu dengan apa? Kalau sekadar manyabuik alhamdulillah, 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 itu sumbayang pandai awak je, Pak. Kadang labiah 33, alhamdulillah, alhamdulillah, lah, pasang muncul, wah, la ilaha illallah. Tapi apakah itu? Itu hanya dengan lidah. Syukur dengan lidah. Alhamdulillah, subhanallah, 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 subhanallahil azim wa bihamdihi daiman, alhamdulillah, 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 33 kali, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ado siko. Ado urang siko manyabuik subhanallah 33 kali sudah sumbayang. Alhamdulillah 33 kali lai. Allahu Akbar 33 kali lai. Manyabuik la ilaha illallah lai ado. Santiang awak siko tu. Kini maaf, bapak-bapak, pak ustaz, ulama, imam katik siko, kini kan ado urang nan lah canggih bana. Nyo diukua je jo Nabi, sampai Nabi doh buek tu doh je. Bantuak lah pernah lo ang basobok jo Nabi nampak di den. Kan ado lo tu. Ah, tu, jikie-jikie mandoa-doa model macam tu, ndak ado Nabi mambuek. Tu bilo basuo diang Nabi. Mako kecek Nabi ndak pernah mambuek. Tuduah-tuduah aja tadi. Nah, kaum muslimin yang berhormati. Jadi, kalau mensyukuri nikmat artinya maisi kemerdekaan, jo apo kito isi? Itu kaji kini je baik. Sabab kini pas bana momen 17 Agustus. Sakali satahun lo kaji ko baco je baik. Kalau malam tadi ambo mangaji di Baso dengan Yus Datuak Parpatiah Selatan. Ado urang 3.000, Bapak Ibu. Panuah tanah lapang. Malam tadi. Itu dengan Yus Datuak Parpatiah Selatan, inyo bicara adat, ambo bicara agama. Juo tentang mensyukuri nikmat Allah, tapi lain modelnyo, Bapak Ibu. Sabab nyo lokasi dari surau, lokasi di rumah galak, kan? Itu di Paso, namo kampuang Sungai Janiah. Lah, jadi kaum muslimin yang ambo hormati, di mensyukuri dengan nikmat Allah kemerdekaan, pasti kito isi. Kenapo, Tuangku? Awak iduik di dunia ko bagiliran, Pak. Urang nan lahia taun 45, kini ndak bara lai doh. Pak tu bara lai, Pak? Ah, 56, baru, baru. Anu tuo dah, deh. Ama, Abuya, ya? Bilo lai? 24. Bujang, Pak. Pak bujang, Pak. Maaf lah, maaf. Kini ado anak kalian 45, deh. Ado lah, berarti kan masih muda aja, ya. Nah, Bapak Ibu, awak mensyukuri tingga. Yang berjuang niniak muyang awak, yang berjuang pejuang tentara awak, alim ulama awak, awak tingga maisi. Bara lamo awak isi ko? 70 tahun, 80 tahun lah gedek, 90 tahun pikun, 100 tahun mati. Nah, aku udah ya. Mantap tu dah. Pas itu tu dah. 70 lah mulai awak lah goyang. 80 ingatan mulai hilang. 90 ndak talok jalan lai. 100 innalillahi wa inna ilaihi. Siapapun kita adanya, ndak ado ge nyawa urang ko nan kuaik lah, Pak. Ko sia ko gak kuaik angok doh, itu. Ko apak ko gak tahan angok doh, ya, Pak. Bara umua mak kini, Mak? Alah, 70. 64. 26. Awak dek muncul yang sampai hitam tu, kiro iyo lah, 82 lah kiro-kiro. Kalau 66 aturan dia lah mati deh tu, Pak. Iyo, umua Nabi lah, sampai terkenal, Pak. 60 lah. Ajo lah 66. Kalau labiah tigo tu. Kalau labiah tigo dari sunnah. Nah, kalau mau yang mau yang mau tahun 78 lagi, Bapak Ibu. Ah, ngenek bana baru kek cucu anak amak baru, kek anak amak baru. Ngenek baru. Ketek ngenek ayo masih, Pak. Ngenek bana baru, Pak. Ngenek bana baru. Kalau amak lah patuih mati deh. Iya. Baru sana lah kan tua masa lalu. Ni kalau mangaji lagi 9.30 ah. Siap. Nah, itu mah buka masjid. Dia nampak di itu. Ado urang Jambak suku-suku weh. Hei, urang Tanjuang. Hei, urang Sikumbang. Hei, urang Koto. Ah, Koto suku-suku aja bawa bapak. Sikumbang suku-suku aja bawa rumah ambo. Pilihan suku-suku aja ayah ambo. Jambak tu, Bu, suku-suku aja ado anak ambo suku Jambak tu. Lah, jadi kaum muslimin yang ambo hormati, kini kito caliak, kini giliran kito, Pak. Kalau tahun 70 atau 80 atau 90, tu giliran urang tahun itu lo maisi kemerdekaan. Kini giliran kito, tahun 2020, kito diagiah tantangan isu fitnah corona. Apo sampai detik ini Bapak masih mangatokan fitnah corona? Siapapun dia corona itu, lu doh sokor pandang ko di dalam. Ni pernah nampak luang sikit kenal ni, Mak? Pailah ka sikit, kan? Siapa sakik corona, cubo tunjuak tangan. Ya. Tapi awak sebagai warga negara yang baik, ini yang mesti Bapak. Sebagai warga negara yang baik, mentaati aturan dan peraturan pemerintah. Itu je awak, Bapak pakai masker. Awak mentaati. Karena awak warga yang patuh dan taat kepada pemimpin, itu saja, Pak. Ndak ado ge awak takuik dek corona, takuik mati, ndak ado ge itu doh. Cuma menghargai pemerintah, itu isi je. Mau sakali Bapak Ibu pulang dari Pariaman ka Tiku, diambiak dek adiak-adiak polisi tu, disuruah urang rumah den duduak ka lakang. Antiang. Ndak tahu deh, malam awak malakok-lakok aja jo urang rumah. Ado suruah duduak ka lakang, tapi di ambo patuah yo dah mah. Alah, paja gilo. Urang kalau lah gilo, urang model. Ado ciek nampak awak. Bakonceng jo Honda, ndak buliah jo pulai lah, tapi jo ojek buliah. Alah sakik lah paja. Lagi. Ndak boleh. Tapi kalau ojek online, aduh, apo peraturan. Tapi bialah, kami, ambo sebagai warga negara yang tercatat, yang sangat menghormati undang-undang dan lah, tu dicucuk ado pitih tu dikuih tu. Tu ado di labuah nampak dek mau dipakai baju urang hantu, urang monyet, kain anu gai, tu nyo tagak mintak pitih. Ado mau tu, eh? Apakah sekadar itu? Ndak sekadar itu, iya. Manjek batang pinang ko tu ko. Kalau dulu ambo mamprediksi, Pak, panjek batang pinang ko urang gilo. Nan maagiah gomok sia? Awak tu dipanjek lo dek awak, dak tele awak tu lah. Cubo pikia lo, lo. Lah jaleh kan dipanjek dek awak tu diagiah gomok. Atau awak maagiah gomok tu dipanjek dek awak. Apo namo itu ko? Bagi siapo yang menanam orang yang tak tahu dengan maknanya, makna begitu perjuangan lo kasih. Nah, indak mungkin tapanjek dek urang, tapanjek dek awak. Ajo jan manjek-manjek je, yo. Awak lah tuo, bialah mudo je manjek. Nah, ini isinyo apo berjuang. Diagiah urang susah tu, baa ka baa, basatu tidak teguh, balimo baranam, panjek, nan di bawah lah patah pinggang. Lah tabaca cirik, eh. Masingkan luah macam ni, kadang-kadang pada dia boleh bawah tu. Indak ado, anu sarawa tu, lah tangga sarawa. La ilaha illallah. Tidak apa-apa, itu menggambarkan begitu perjuangan untuk mencapai yang benar. Nah, jadi kini, apakah sekedar 17 Agustus? Apakah sekedar di 17 Agustus awak manjek batang pinang, awak maadokan sayembara, awak maadokan pertandingan, awak maadokan ini, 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 itu? Apakah artinya sebatas 17 Agustus? Tidak. Samo jo awak punyo sawah. Tantu di urang siko sawah. Kalau ndak tantu, batuka ladang. Ini tantu ado awak ladang. Ladang ko, Bu, lah diagiah dek mamak awak ka awak ladang saektar. Anda harus berjuang. Cek Ibuk bisa sudah diagiah ladang tu mancabuik bingkuang? Ndak. Ditanam bingkuang ko dulu. Sabalun ditanam, dibarasiahan ladang tu dulu. Ndak muah ditanam dalam limbo tu je tu lah. Sudah tu disiangi, sudah tu kok patuik dipupuak, dipupuak, patuik digaro, digaro. Umua 4 bulan, bara bulan bingkuang ka ditanam? 6 jo, 6 bulan baru dapek awak isi bingkuang, bingkuang, bingkuang namonyo. Mangkuang. Mingkabau. Minangkabau. Mingkuang ko, yo, apo tu? Kalau pulang dari Jakarta, bawa dodol. Kalau pulang dari Pakanbaru, bawa. Nah, ni, kalau pulang dari Medan, bawa salak. Kalau pulang dari Medan, bawa salak. Kalau pulang dari Padang, bawa. Apa bana kami tu, baik? Kalau kami nanti. Ambo urang Agam, Bapak. Ambo malompek duo kabupaten, Kabupaten Padang Pariaman, Kota Pariaman, Kabupaten Agam. Ha, itu Bapak. Nah, jadi ambo kelahiran Agam. Simpang Gudang, Manggopoh, salah kamari nyo, daerah dalam kampuang, situ ambo Bapak. Nah, jadi kini persoalannya apa? Kalau lah diagiah dek Tuhan kemerdekaan 17 Agustus 45, bukan tu tanggal 17 Agustus ko je baisi kemerdekaan, isi taruih. Artinya ladang awak tadi, Pak, tanami taruih. Ko indak takana 17 Agustus lah, nyo buah lah bapacu manjek batang pinang tu lah, eh. Bapacu mamakan karupuak, bapacu. Ado dulu kami takana lai. Anu, kaleriang lo. Iyo, bana payah tu. Ha, awak basambuik awak baru tu ni. Awak asa lah gareh, awak lari leh, tap, awak lari leh tu. Ha, jadi awak, jadi ujung awak tak leh, ah. Awak manang, Bapak Ibu, awak jadi, ah. Tapi gareh, dia tak lo siko baliak tu, jalan dia. Ada dorok nyo jatuah disambuik, awak balari, dulu ko dia tak leh, tap, manang. Puncak, Bapak Ibu. Ya, kalau dah pacu, pacu lari lah, apa kata cewek. Awak pacu lari karuang, karuang kalua di karuang lari. Tu pasal samuang baliak lah, nah, tu ya. Oke, Bapak Ibu kaum muslimin yang menghormati. Jadi, kalau lah jelas begitu bahwa mengisi kemerdekaan dengan apa? Iko dah kali kaji ini. Yang pertama, mensyukuri awak ndak dijajah. Kalau dulu, Bapak Ibu, awak dijajah, sekolah dibatasi urang dulu punyo, Bapak Ibu. Urang kayo-kayo, urang nan bapangkek-pangkeknyo nan bisa sekolah. Kini awak merata, semuanya harus sekolah. Tamat SMA atau tamat SD atau sampai SMP minimal, SMA ini. Ini adalah mengisi kemerdekaan dengan pendidikan, dengan agama. maaf dunsanak, kalau iyo bana-bana ambo caliak awak nan hadir kini, ndak ka lamo gai iduik lai ko doh. Iyo, maaf ko, Mak. Kok talosong e kecek ambo ko, mamak-mamak, Pak Ketua, Pak RT, RW. Ambo vonis je lah kalau iko bantuak e urang. Urang anu, boy, siko tadi ko, Pakaluang. Urang Kampuang Jambak. Lubuak Bagaluang. Lubuak Bagelung tu sana dah. Masya Allah, awak kadang muncul lagi motivasi dek ketua tadi, disuruah masuk Piaman je. Kalau ndak dimotivasi, tidak semangat namo tadi tu. Ambo bapak di mana-mana beko, di Jakarta, di Medan, di Malaysia, di Pekanbaru, di Batam, di mana saja, di Singapura, ambo tetap babahaso Minang saja. Kenapa? Muhammad Arif labiah bangga dan lebih manyatakan bahasa Minang itu bahasa yang paling canggih di dunia. Ndak talawan bahasa Inggris kan, Pak? Kalau bahasa Indonesia, "Dari mana kamu?" Kalau bahasa Minang, "Dari mang." Dari mang, urang bisa malawan ganti bahasa. Mang. Kalau bahasa Indonesia kan, "Dari mana kamu? Mau ke mana?" Kamu ada itu? Itu bahasa Indonesia, bahasa awak ndak? Di mang. Di Piaman, di mana? Ndak ado dari mana kamu cakap, ndak ado, Pak. Ah, dia mau bangga bahasa Minang, Pak. Bahasa Minang ko lah pernah menaklukkan dunia, Pak. Urang Balando dalam sejarah 350 tahun, tigo abad satangah bunyi kaba. Tu positif. Di Indonesia, tantu lah, Pak, lahia siko itu, 350 tahun di siko. Pernah nyo berdebat jo paja ketek. Ah, gaji ado lagi siko urang nyo. Apo jo bahaso Minang ko tantu di den, kecek Balando tadi. Dijawab ado paja ketek kali tigo SD dia. Yo, ko pui Salembo itu. Dulu kan Salembo aku kan cok baliak-baliak, eh. Dulu tu, wah, cur. Ah, nama nan tingga, aku main itu, Jon. Apo indak pada itu, eh? Awak ado batisu, eh, mah. Apo salah, eh? Ah, cur, dah, biar. Ah, kecek paja ketek ko kayak Lando, Lando lah tuo. Lah tuo mah, kayak malah. Pak, tahukah Pak di Minangkabau ko? Sabalun dipuji, kami uji dulu. Sabalun picayo, kami cubo. Dicubo, mangko ka picayo. Diuji, mangko ka itu undang Minangkabau sajo. Awak alun ka picayo ka paja ko, lai suruah dicubo. Awak alun ka dipuji lai doh, sabalun diuji paja ketek. Yo bana, Pak, diuji dulu, Pak. Silakan, aja baso Minang. Tantu dek nan salah lah, nan kecek Lando tadi. Sambia mapui Salembo paja tadi. Cubo dek, Pak. Takaha, takaha, comana, comana, ado, Pak, tu. Takaha, takaha. Awaknyo panjang mandangar takaha, takaha tu, mah. Takaha, takaha, comana, comana. Kalau itu ndak baso Minang, itu baso, takaha, takaha itu baso mana? Ah, kan iyo India, Pak. Takaha, takaha, comana, comane. Kalau awak ndak takaha, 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 iyo, karena guno e ka diminum, gitu. Masuak je, Bapak, yo. Nah, duo je, gitu, ya. Ah, ini kembali deh. Jadi, ambo bangga dengan Minang. Pernah urang mausul dulu di Jakarta. Oh, kalau bahasa Indonesia, baru. Kalau bahasa itu, ambo pandai. Cuma awak ko ndak mangarati. Ndak masuak lai ko kaji. Ah, jadi urang nan indak pandai babaso Minang ko, dengan datang Muhammad Arif, tapaso harus mangarati baso Minang. Anu, Kapolres Agam. Kapolres Agam, ambo diundang ka Kapolres ceramah. Kapolres Agam tu manjawab. Manjawab, ah. Ngenek lu paja tu. Lui paja. Lai ngarati, Pak, tu, Pak? Ah, kalau manjadi Kapolres di Agam, harus pandai baso Minang. Sabab urang Agam tu kan Minang sakolah, eh. Iyo, batua, iyo. Patang urang Medan, di ma di Kejaksaan Tinggi Kota Kabupaten Padang Pariaman, ulang tahun ka-60, ambo lo pacarai kolo baju pakai tu, kolo baju tu, kain yang putiah. Oh, sorban iko, sorban kuniang. Ah, bakecek lo ke, apo urang mano? Urang Tapanuli. Oh, berarti urang Medan. Iya, harus pandai bahaso Minang. Kalau ndak pandai lah, tu baa caro ngecek kami. Oh, bapak harus bahaso Indonesia. Ndak bisa. Manga awak lo ka maniru, eh? Inyo lah maniru awaknyo tibo-tibo. Jadi, banggalah kito dengan Minang. Bahaso Minang ko bahaso yang sangaik aluih. Awak mangko dapek support dari Datuak Yusuf Parpatiah nan Sabatang. Urang Minang ko bahaso indak tamakan di urang nan bapayo. Cek lah, alun bakilek, alah bakalam. Baa caro itu? Pilek, kalah mah tibo. Iyo, bulan Sakok 30, agak-agak raso ka iyo. Alun diliek, alah tamakan, alah raso tibo dalam batang tubuah. Alun nampak barang tu, yo, Pak. Duyan, alah tibo raso siko. Ah, caro, Pak. Ah, mukasuik itu, Pak. Mukasuik ko yang halus. Ini yang orang Minang. Cayolah, awak singgah ka rumah ipa awak. Rumah agiah awak, urang sumando awak lah mangango-ngango, jan sabaleh dek takantuak. Awak bapatiak jo kok. Ka disuruah, alah, lah, lah, indo, lah. Model itu tidak begitu, Bapak Ibu. Kalau bajadi ketek, lah, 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 sekolah, sekolah, lah, lah, lah. Bajadi ketek. Sumando, lah. Pai lah, pai lah, lah, tu kecewa ke, tiga-tiga, Pak. Ndak apo-apo mangango minantu tu, baliak lah pulang lah awak lai. Habis si model indo lah, weh, ari maha, mungkin ambo bisa, baru sanang ati ka sumando awak. Ndak ka mungkin awak duduak di tangah rumah, kakak istrinyo, tu nyo ka masuak je ka dalam biliak adiak awak, ndak ka mungkin. Ah, ni ndak baadaik yo, Bapak Ibu. Ah, ini urang Minang, ambo malam tadi, ambo jo tu Bapatiah, laki jam 2 jo satu, lah tuo, anak 82 jo tu Bapatiah, Bapak Ibu. Samo jo ambo malam tadi. Banyak otak jadi Bapak Ibu yang masuak. Kenapa? Ini Minangkabau. Minangkabau, keputusannyo raso jo pareso. Urang ka surau, awak ka lapau. Baa raso, eh? Ndak baa raso jo tongko. Raso urang e nan labiah tu, Pak. Kalau abih raso urang, a sabananyo pajak tu? Babi, atau kareh, Pak. Alai tingga tu mah, bantuak e tingga lai. Bantuak urang. Model ko urang ka surau lah saminggu balakang lah tagak spanduk nan tu nah. Anyo ndak ado urang nyo. Anyo pakai kacamato lo dah ka. Lah tuo, lah ijau rambuik e. Kama perasaan e? Ndak takana lai bahwa awak lah tuo, bahwa awak lah baun tanah, bahwa awak lah ka mati lai. Kullu nafsin zaikatul. Kalau iko Bapak Ibu dah lamo gai kalau umua lai. Pak, tadi lah 40, 50 lah. 50 lah. 64. Lah balapiah lah sapuluah. Lah balapiah lah, Pak. Bara laki lo kiro dek anu. Kalau dapat 75. Sakik, Pak, kalau urang anu, urang asuransi kan ditanyo deh, penyakit yang pernah diderita apa? Merokok? Ah, ndak, itu bonus buat kau. Oh, pernah kanker? Darah tinggi? Mangapa ke bini ado? Astagfirullahaladzim. Ah, kalau lah 64, kalau seandainya gue gaek, kau 80, tingga 16 tahun lagi. Kalau 80, apa? Kalau 7 tahun, kalau 70, Barali ka tu, Pak? 6 tahun itu je. Kalau 65, barali ka? Alah, boleh cemeh. Kalau seandainyo kini Bapak Ibu tingga 15 tahun lai, kito etong Persi Lubuak Bagaluang sajo. 16 tahun tingga. Tahun, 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 tahun. 15 tahun dari 16. Bara tingga Bapak Ibu? Ndak, kalai bara urang ko jadi ndak tahu. Toko ndak tantu die dah. Lah liak umua yang gaek ko tingga 16 tahun lai. Tahun, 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 15 tahun, bara tingga? Satahun. Bulan, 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 11 bulan, bara tingga? Sabulan. Minggu, minggu, 3 minggu, bara tingga? Saminggu. Ari, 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 6 ari, bara tingga? Yes, jam, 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 23 jam, bara tingga? Sajam. Nik, nik, nik. Iyo, 59 minik, bara tingga? Saminik. Tiak, tiak, tiak. 59 datiak, bara tingga? Sadatiak ka pai dunsanak, sadatiak ka pulang. Allah ndak tantu, ibadah tidak ada, doso merajalela, Anda masuk neraka, tidak boleh tidak. Cawak murah masuak sarugo, Bang. Iko alun dima-dima, lido lah ka masuak sarugo lo rencana. Sambayang ka surau ndak amuah. Barjamaah ndak ajan, baco Quran ndak amuah, basadakah sampiriang kaiang. Tadanga urang ka wirik di masajik, dituka dek pitih 5.000 dulu ka surau. Tuka 5.000 ciek ah. Kana 5.000 dek uni, awak ka surau ko. Ndak nampak Mamat Ari dek pakai oto ka bayi dah. 2.000 saurang yo, Bang. Tu tekor surau ni sahaja. Ambo ndak ado gai pernah minta, Bapak Ibu, oh, bali minyak oto sakian, sopir den sakian, bali oto, ndak pernah ambo minta doh, Bapak Ibu. Cuma kadang-kadang Bapak Ibu urang tu jo nan rata-rata magiah tu ambo timo. Sabananyo ndak diagiah, ndak baagiah doh, Pak. Sabab ungku tu badakwah dengan biaya sendiri. Rezeki dikasih Allah. Tu beko bang, ku buliah dio cubo beko. Ndak usah diagiah-agiah, samiang kalabeh ndak usah diagiah, kalau ndak sagan awak. Awak urang Minang tu ka biar parah. Awak urang Minang tu kalau disuruah lo tu antah batagah. Batagah tu antah basuruah. Cubo nyo anak awak. Ayo lah, leh. Tangah hari, Pak, deh. Ndak usah pulang lai. Malam-malam lah, sakik sajo, jan pulang-pulang lai, jawab. Apo arti tu? Basuruah malam atau basuruah pulang tu? Manga pulang nah, malam-malam sakik sajo. Pailah, pailah malam. Tu kahebatan baso Minang, ndak? Urang Minang ndak mangarati yo, Pak. Urang Minang ndak mangarati yo. Ndak, urang Minang ndak mangarati yo. Cubo anak awak. Bini urang Jawa, buai pulang. Nah. Eh, buruak eh nang leh, buruak eh nang leh. Kecek, Pak. Ah, kecek minantu tu. Buruak jelek-jelek kanai nyo, ayo baliak kita Jawa lagi, kecek. Awak dicacek tu, awak sabananyo rancak tu mah, baso Minang ai. Eh, buruak eh nang leh, rancak buruak eh nang leh. Eh, buruak eh nang leh. Antara ngana minantu, minantu Jawa. Baliak lagi, Bang, ka Jawa. Caci-cacinyo anak kito, anak kita. Alah, baliak ka Jawa. Makasih buruak rancak tu mah. Dek bako, eh. Awak ndak mangarati baso Minang. Alah, baliak, baliak. Ah, alah tu bana malam tadi surahan Datuak Parpatiah Lun Sabatang. Makna kalimah tu nan tahu aluan kalam, eh. Contoh lai sakali langsuang ka anak ketek. Anak ketek malala lah, disuruah pulang. Malala lah, jan pulang-pulang lai. Artinyo, jan pai juo ni, jan malala juo isuak lai. Itu mukasuiknyo tu mah. Di awak ndak ngarati langsuang, eh, itu namo, eh. Lah, barau mulai, oh, tingga tadi ko lai. Sarantiak je. Eh, sungguah pun mamak ko, weh, tu, eh, udah iyo lo tu. Kecek iko juo sado lah, eh, masuak diri ambo, eh. Kalau mau di ambo ko, Bapak Ibu, ndak lamo, paliang-paliang 100 taun lai mati lo, eh. Alhamdulillahirabbil alamin, kalau panjang umur tu dalam ibadah ni mah. Ambo kalau panjang umur dalam maksiat, dia lah ndak. Tapi kalau lai bisa jo, kalau baibadah, dan ambo dia lah panjang. Tapi kalau panjang umur maksiat, itu ndak usah lah. Ndak ado dalam doa awak tu. Awak doa awak, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar." Tu ndak bagarah tu, Bu. Di dunia bahagia, di akhirat bahagia. Tapaliak ndak masuak lo ka narako, nendo. Masuak lo ka sarugo, bara modal lai gati tu, Pak. Ka Jakarta aja salamaik 1.200.000 jo, bali tiket lah. Tu ka Jakarta tu, Pak. Salamaik ka Jakarta 1.200.000. Ko salamaik di dunia salamo-lamo e. Salamaik lo di akhirat salamo-lamo e. Masuak lo ka sarugo ne e. Bayang dak jan sarugo apo namo. Dek awak gilo. Nyo rajin e bampok, masang bete, mangijok urang matah, bujur e. Kalau dalam Facebook e, filem tantang gilo-gilo dalam e, di YouTube e. Filem gilo. Apo filem gilo? Ambo ndak tahu pulo, ambo. Beko tu dikecek awak, "Ungku nonton lo, ye," gitu, ha. Awak tu, eh. Rancak sampai ndak tahu lai. Nah, jadi dalam rangka mengisi kemerdekaan negara Republik Indonesia, mari kita isi sesuai dengan profesi. Anda seorang guru, belajar, ajarilah menurut profesi Anda. Isi kemerdekaan dengan mengajar. Anda Anda seorang pedagang, pedaganglah membantu masyarakat. Manggaleh nasi, manggaleh bareh, manggaleh toko bangunan, manggaleh emas, semua pedagang ujuik e membantu masyarakat. Kalau dak ado urang manggaleh bangunan, jo awak buek rumah. Jo awak manggaleh simin, diapuik simin ka Semen Padang. Di ma main daruang, ma tu? Tampek urang buek simin tu di ma, Mas, tu? Di ruang belok kiri. Tu galak jo. Belok kiri tampek tu, eh. Ha, yo. Ha, jan masuak-masuak kiri jo tu tampek urang gilo dah tu. Indak ruang belok kiri tu terkenal bana kalau kami dari lauik tu kan. Ha, kama apo lah kan ruang belok kiri tu, mukasuik ka gaduik. Ha, baisi ember pacah tu sinan. Jaleh ember tabuak diisi tu. Tangah hari tu jo panuah je. Taman urang bajalan. Malah kamu panuah jaleh ember tinggi, ha, sikali kira. Lah, eh. Bana isi ember lai. Ember tinggi lai isi, bilo ka panuah, tele, waktunyo, alah, pulang, pulang, pulang. Dah cakap. Jadi, mau pe urang gilo ko murah di kampung. Ambiak ember, ember nan untuak pot bungo tu kan tirih tu. Ado urang gilo, so, isi lagi panuah aja. Kalau diisi juo, anu cegak itu lah. Ah, lah duo hari isi, dah cegak-cegak. Ah, tu besok ganti eh. Bana isi ember lai. Dah muah panuah lepas samo tirih je. Ah, lah cegak. Ah, dah bawa bini dia tu dah. Sabab lah tantu dia nambah lah elok, nambah lah buruak lah. Nah, jadi makasih Bapak Ibu, dalam rangka kemerdekaan ini, ambo sarankan apo profesi kito tu. Kito sebagai urang tuo, mungkin kito bisa hanyo beribadah. Kok ka manggaleh ndak talok lai, Mak. Kok ka bausaho ka sawah, ka lauik, ka ladang ndak talok lai, Pak. Bu, ado bisa lai ko. Mungkin bisa tahajud, mungkin bisa duha, mungkin bisa puasa sunnah. Besok ini kito akan berdempetan, Bapak Ibu. Kalau tanggal 20 bisuak, Bapak Ibu, acara ambo berdempet itu 1 Muharram dengan 17 Agustus. Syukuri 17 Agustus dan isi tahun Hijriah dengan momen ibadah yang indah. Tidak syukur, Bapak Ibu, bisuak tanggal 20 tarimo jadwal tanggal 6, Bapak Ibu. Pokoknya Agustus ini jadwal ambo lah super penuh, Bapak Ibu, sampai tanggal 4 September. Nah, itu. Nah, jadi kini baa caro lai ko. Kalau lah tantu di awak sadar sadolah, hai bapak-bapak, ibu-ibu, ande-ande, semua yang hadir kini, kalau lai takana di awak iduik ka batuka jo mati, dunia ka batuka jo akhirat, marilah dan kemarilah kito kembali kapado la ilaha. Bahasa kalau urang siko, iyo lai ka mati wak sadolah, hai bapak ibu. Baduo baru, iyo lai ka mati awak sadolah, hai. Iyo lai ka maningga awak. Maningga ko bahaso siko e pulang kampuang, Pak. Diperhalus, kalau untuk umum mati namo e. Jawi mati, kambiang mati, kayu mati, urang mati. Kalau untuk manusia, meninggal, maninggaan dunsanak e, maninggaan istri, maninggalkan anak, maninggalkan harta, maninggalkan sagalo macam ahli waris, warisan. Tapi kalau untuk yang lebih halusnya lah, pulang kampuang. Kampuang kito ndak di Lubuak Bagaluang ko doh, Pak. Kampuang kito ndak di Kota Padang ko doh, Pak. Kampuang kito ndak siko doh, dunsanak yang hadir. Mangapo bafoto? Rancak lo bafoto, eh. Ah, yo foto bisa lah, eh. Lah macam ini, tak apa. Ah, kampuang kito ndak di Lubuak Bagaluang, kampuang kito ndak di Kampuang Jambak, kampuang kito ndak di Padang, kampuang kito ndak di Sumatera Barat, kampuang kito ndak di Indonesia, kampuang awak di mangko, kampuang awak di akhirat. Wa bil akhirati hum yu. Dan dengan hari akhirat kito yakin. Di kalau kampuang awak di akhirat, ngku, kito ka pulang. Nan kito pikia ciek dek mamak-mamak, apak-apak, ande-ande, anduak-anduak, induak-induak, uda-uda, uni-uni, ajo-ajo. Nan kito pikian, kalau pulang kampuang dari Jakarta kamari, yo, Pak Ibu, ha? Sabanta bisa baliak Jakarta liak. Aku pitih 5 juta ka Padang ko, abih pitih saminggu baliak Jakarta liak. Tapi kalau ka akhirat tu pulang kampuang e, salamo-lamo e ko dak awak pikia gini liak. Kiro-kiro kalau salamo-lamo e wak di akhirat, bara wak bao baka kiro-kiro. Tu nan ka dipikia kini, Pak. Ah, salah dah, tekan kok jantuang jo. Lai nampak apo dah jo? Kalau urang nampak dio ciek duo. Ah, nampak dio tu, kan. Kalau lah duo, ambo nampak dah jo kecek an jo. Lah tu pulo duo. pamilihan umum. Kalau di Padang ko tingga sahari abih biaya dek urang sadikit ko 100 ribu misalnyo. Sahari, kalau di akhirat tu Tuangku salamo-lamo e bara kiro-kiro biaya awak baok. Ko ndak awak pikia ini ya. Kiro-kiro lai bisa dek sumbayang tu je tu. Ko, den lah naiak haji tu ko, den lah umrah tu ko, den lah basadakah tu ko, den lah mambuek masjid, den lah mawakafkan tanah, den lah mambantu anak yatim, den lah sagalo macam. Apakah anda bisa tahu bahwa semua ibadah tu diterima oleh Allah? Ndak usah banyak lah, Tuangku. Tadi awak kan lah solat Isya berjamaah ndak? Alah solat Isya sakali kan? Lai tahu awak diterima dek Tuhan apo indak? Tahu awak? Hanyo Allah yang tahu, bae. Sumbayang ko, Pak, ado urang sumbayang ko gara-gara mancari pahalo. Ado urang sumbayang ko untuak masuak sarugo. Ado urang solat ko untuak supayo tahinda dari narako. Katigo-tigo e pun bagolong ka dalam narako jahanam sajo. Jan mamain, ibu di Teruya baliak. Iko baru ka Makkah tigo kali, baru nyo lah masuak dalam sarugo, yo. Ndak bahaji urang ke pendek iduang. Dari mano leh tadi ko? Iyo, dari haji, ibu haji dek ane. Dari mano haji si leh tadi ko? Ah, dari pasa. Samo na jo Haji Muhyiddin di CTI tu jo. Urang bubue naiak haji, kan, tu? Urang haji naiak bubue, oh, urang beda, ada CTI tu. Tukang bubue naiak haji atau tukang haji naiak bubue? Ah, ini Bapak Ibu, kalau cari pahala, kalau cari surga, kalau takuik ka narako, maka ibadahnya tidak ikhlas. Ah, kecek kati di mimbar tiok hari Jumaik. "Wala ta'maluna illa wa antum mukhlisun." Jangan kamu berbuat, jangan kamu beramal, jangan kamu beribadah kalau kamu tidak ikhlas karena Allah. Ingek bapak-bapak, mandeh-mandeh, kalau ndak karano Allah, kalau ndak mancari rida Allah, mancari pahalo, Bapak Ibu, ndak berhasil. Ado sejarah singkat, Bapak Ibu. Lagi lah jam 10 salah. Apo dah taruih ibu minum kopi, ibu uruih di lakang. Taruih lah, cak inyo kan lain, urang saserak lakang dia. Awak ko, awak di pagunuan Minang es ko, Pak. Bilo minum kopi lah tibo, awak wajib baranti, Pak. Itu namonyo mausia urang jo parangai namonyo. Tu kilek kaki, baliuang lah ka kaki, kilek camin lah ka muko. Urang lah ka makan, awak ngaji jo ndak baka awak namonyo. Asa kalua minum kopi, ambo pasti baranti lagi. Bah, sasuai awak minum lai, Bang. Minum baliak. Baranti awak ngaji lai. Nah, lah, dia lah, tunjuk panitia, panitia jawab aja kopi tu. Kau di bawah sakolo tu lah mana? Lah, kini bacaliak adegan, kita caliak contoh. Mana ini yang benar? Muhammad Arif mengatakan di Kota Padang malam hari ini, yaitu malam syukuran 17 Agustus, ibadah karena pahala ditolak, ibadah karena surga ditolak, ibadah karena neraka ditolak. Hanya ibadah satu yang diterima, yaitu ibadah yang mencari reda la ilaha. Ulang lagi ya, la ilaha. Ado seorang perempuan, lah sekian puluh tahun bersuami, ndak pernah baranak, Bapak. Ini hikayah, tapi hikayah tu hebat, mungkin awak paham, bisa dibuek film, ya. Foto kaki dia. Yo banyak nan mangganggu kalau lah kajian. Kaki tiang ka di goloh aja. Kaki tiang tu ibu di sini, ya. Caliak kami di preman, Pak. Kalau sabanyak tu 3 juta, Pak. Sabab kami basoraan, basoraan tu tujuan ditiru urang. Ado tujuan baria, ndak ria doh. Bagindo Sutan 20 ribu. Ah, Bagindo Barengge maniru 20 ribu. Tambah palo Bagindo Sutan tadi dek ditiru dek Barengge. Ah, kalau 2 ribu tu lah cibuak tu lah. 2 ribu je. 2 ribu. Tapi bialah, kalau biaso siko, jangan lah, ndak mau tagah gitu. Dia capek lah mau pulang ko, eh. Dah gaji pulang lah, kalau sudah aktiviti mah. Nah, sudah dek ayah ko, ambo pingin dunsanak ambo siko tahu, baibadah tu sabananyo untuak apa? Apakah untuak cari pahalo? Apakah untuak mancari sarugo? Apakah dek takuik narako? Ataukah untuak mancari reda Allah? Tu awak cari apa, Ibu? Jadi lah 10 tahun labiah nikah ndak baranak, mancari urang baranak taruih, Pak Ketua. Ah, kecek ati seorang ayah atau seorang ibu, "Ya Allah, agiahlah ambo anak, ya Allah. Sumbarang aja anak adih. Indak na urang adih lah, pokoknyo baranak. Yo, namonyo urang berharap, barati. Namonyo urang berharap, asal baranak, indak na urang, pokoknyo lah baranak. Ah, kandak buliah pintak balaku. Iyo lah, iyo anak, sakuduang ka bawah ko anjiang. Sakuduang ka ateh urang. Ka baliak kiri tu anak tu. Nyo asal baranak, ya Allah, sumbarang aja nyo, ya Allah. Pokoknyo lah baranak lah tu. Diagiah tu anak sakuduang, binatang sakuduang. Diagiah namo paja ko si Joko. Sia namo e? Aja namo e dak Jokowi lo, tu presiden tu. Asiangnyo dia Jokowi dia tu. Tu pencet malah namo baik presiden namo raso tu. Ditangkok e model dek polisi tu. Si Joko namo e. Namo singkek tu. Nah, namo singkek Jokowi. Joko Widodo, nyo Joko je. Ah, masuak si Joko sikolah. Pulang sikolah manangih Joko. Ah, kecek induak e, "Baa kok manangih ang Joko?" "Baa ndak ka manangih ambo deh, Mak. Sabanyak tu kan ambo sikolah deh, Mak. Sorang je namo si Joko ka ambo je, Mak. Nan lain e, nan lain basi anjiang e ka ambo je. Sabab nyo sakuduang ko bantuak anjiang, Mak." Doko tu urang, nan sia namo si Joko kan? Guru ambo sorang namo si Joko je. Salabiah basi anjiang e ka ambo je. Nan kecek paja tu, "Ma, iya, ambo ingin tahu, baa mako mode ko ambo, sabanyak ko anak urang bakalian rancak tu lah, ambo baa mako mode ko?" Ah, jawab induak e, "Nak, nan manciptakan engkau Allah, itu kahandak Allah Subhanahu." Oh, barati Allah tu mambela. Iyo, kalau mode tu, tukuik nasi duo bungkuih, den cari Tuhan tu, den tuntuik. Dibungkuih nasi den duo tungkuih. Nasi ditungkuih siko ni tahu lah siko ni. Nasi tungkuih ni tahu ko? Ado kira lah waktu lo kumpul lah pitih tu lo. Wah, panganal ko lah pencang. Tu payah lo mamakai biasa lah, mana. Biaso lah model tu, siko kan sudah gaji cipti, apa lo ubah lo. Capek, Bo, waktu 2 minit ni kaya. Siapa ini? Lah, ulang baliak, bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin yang ambo hormati. Sainggo pailah paja tadi mancari Tuhan, nan kuih nasi duo tungkuih. Sabab Tuhan tu jadi kayak yatim tu emang. Di ma den cari Tuhan tu, den tuntuik. Tangah ari kita pakai makan nasi tungkuih. Di sampiang makan tu ado urang tuo kek mak ko surang ah. Lah bara umua mak ni, Mak? 64? 26, ayo. 56. Mudo umua dia. Mak, mak sadang sujuik, sadang sumbayang, Allah, kuang batu dia sampai sujuik. Ah, sudah makan, ah, kecek urang tuo tadi. Eh, Mak, iyo lah, Mak, lah makan litak dah tu, eh. Iyo, Mak. Ambo ka pai mancari Tuhan. Eh, antiang tu, iyo. Ah, kalau iyo waang ka mancari Tuhan, mau ado nampak dah ni, Mak, alah balubang batu dek sujuik, ah. Tolong pasan ciek ka Tuhan, eh. Tanyo ka Tuhan, sarupo rumah bara dapek dek den. Sabab den sumbayang, tanyo lah batu lah lubang dek sujuik barang lah. Siap. Ko, siap, oke? Saya tanyakan sama Tuhan kalau sebut Tuhan teh. Ah, iya. 3 jam, 4 jam sudah tu, Bapak Ibu, litak lo mulai baliak lah sore. Makan lo liak. Sadiang makan tu kiro di sampiang ado penyamun besar, pembunuh bayaran, urang tuo penzina, pembunuh, sagalo macam, doso banyak. Sudah makan ditanyo lo dek urang tuo tadi. Kama Uda, lamak nak makan tu, eh? Den pajuang den tukang bunuah. Tunggu lu, Mak. Tunggu lu, Pak. Ambo ka mancari Tuhan. Ha, jadi den bunuah. Ah, tu, kalau mancari Tuhan, tolong tanyo ka Tuhan. Padahal ado lah baratuih mambunuah urang, lah banyak manzinai urang, mambunuah, penzina, perampok. Kini tolong pasan ka Tuhan, cek. Waden narako nan ma dapek. Oke. Salamaik badan dek. Sudah makan nyo bajalan, basobok jo malaikat Jibril tu. Ah, ka ma anak muda? Ambo mancari Tuhan. Anta siapa? Ana malaikat Allah. Oh, malaikat Allah. Ado usah bang pai ka Tuhan, den pai, den tanyo ka Tuhan, ah, masalah. Nan partamo ado urang tuo sinan tu, kaya inyo sumbayang lah baratuih taun, lah balubang batu dek sujuik, inyo batanyo masuak sarugo dong bara, weh. Aceh leh, tolong tadi gua masuak sarugo terakhir gua lagi, gua kita kayu gua, pembunuh bayaran, pezina. 2 minik baliak malaikat liak. Malaikat liak sabuah Tuhan lai. Baa kaba? Nan urang sumbayang nan lah lakuang batu tampek sujud tadi, masuak narako jahanam. Cek malaikat. Oh. Nan pambunuah tadi, nan pambunuah pazina tadi, tu nyo masuak sarugo kalau nyo tobaik kapado Allah Subhanahu. Yo, baliak deh. Baliak basobok jo urang saliah tadi, nan balubang batu tadi. Ambo ayuang lah sobok dek Tuhan lah. Baa kaba? Baa sarugo lah bagari den. Apak masuak narako, kecek Allah Taala. Matilah, mulai kini den banti sumbayang lai. Ha, mati, masuak narako sudah. Iyo, nyo masuak narako, nyo banti sumbayang lai. Contoh, eh. Ah, nan anu tadi, nan banyak badoso tadi, nan maksiat tadi. Baa nyo yuang kaba masuak narako nomor bara den? Apak, alhamdulillah, masuak sarugo, kalau lai apak lai amuah tobaik kini mulai. Lansuang tobaik sabanta tu, laki mati di jalan Allah, akhirnyo masuak sarugo Jannatul. Masalahnyo kini apo, kato ko? Masalahnyo paja baibadah tadi untuak mancari sarugo. Ndak ado lillahi rabbil. Nyo apo juo ibadah, sumbayang, puaso, bazakaik, naiak haji, umrah, sadakah, mangaji, wirid, baca Quran, semua ibadah pastikan lillahi rabbil alamin. Kenapa tu ko? Ndak ka bisa awak masuak sarugo dek ibadah awak tu doh, Pak. Baa tu, Tuanku, awak ndak talok baibadaik doh. Kalau ndak picayo, di ambo uji kini dulu. Cubo caliak ambo kini, Bapak Ibu. Kini tagak ambo nampak dek awak baduo-duo? Baduo nan mancaliak aja, tagak nampak dek baduo-duo? Model ko? Kalau model ko? Cubo tanyo ambo, dari duduak tadi ka tagak, sia magiah kudaraik? Allah. Dari tagak ka duduak, sia manduduak? Dari tagak ka rukuak, sia marukuak? Dari, tuan diam juo sikolah. Ndak mangarati baa, ndak mangaji awak sipaik Tuhan salamo ko. Urang kalau batuhan ka Allah, Pak, kalau ndak dikaji sipaik 20, anda gagal batuhan ka Allah. Nyo batuhan ka Allah, beko ka Tuhan tantu deh. Sipaik aja tantu deh Allah ka Tuhan, along kau namo eh. Kanalah tu kecek urang saliah, urang-urang hebat tu, Pak. Kamu bapresiden ka Jokowi, Jokowi tantu tu, Pak. Awak batuhan ka Allah, beko ka Allah, sipaik nan tu doh. Hayaik, alemo, kudaraik, iradaik, samia, basir, yes, kalam. Kalau itu tu duo siko tu. Hayun, alimun, kadirun, maridun, samiun, basirun, mutakal, limun, ujuik, kidam, baka, mukhafatul hadis, wahdaniyat, qiyamu binaf. Nah, kan jaleh duo siko tu. Ah, tu iyo batuhan ka Allah tu. Bararti kalau awak tagak, sia managakan? Kalau awak rukuak, sia marukuakan? Kalau awak sujuik, sia masujuikan? Kalau ndak sato, Tuhan lai bisa dek awak sumbayang? Tu baa kok minta upah awak ka Tuhan, pahalo awak, kan ndak baka awak namo itu. Ambo tu je, Pak, aia gadang nampak lah. Kiro aia gadang ko tibo ambo, ambo sembarangan. Tengok siko, Pak, ah. Karano ambo urang siko tu tahu dek ambo. Tibo di sabaliak, kecek apak, tengok ambo, ma upah ambo batenggek di ateh pungguang tu, ambo tu. Nan tumbuah untuang tu jelas lah. Lah batenggek siko, lah di sabaliak. Lah jawab tu, minta upah dia batenggek di pungguang lah. Cilai, awak bisa basadakah. Awak lupo, kecewa nan awak sadakah tu punyo awak. Kiro nan magiah razaki sia? Nan magiah mananam padi sia? Awak. Kalau Allah mananam padi. Mananam padi sia? Awak. Manyiang padi sia? Awak. Mamupuak padi sia? Awak. Sado alah tu lah ado guno tu doh. Magiah buah sia? Bara nan ka banyak pupuak, bara nan ka banyak tanam, bara sia kalau ndak diagiah buah dek Tuhan, ado guno. Alah tu lo, apo jo usaho manggaleh ameh lah, manggaleh jawi, manggaleh rumah, properti, manggaleh oto. Tapi kalau ndak tajua, kan jatuah dapek rajaki awak, bo. Bararti nan awak agiah sadakah salamo ko punyo awak atau punyo Allah? Nan awak baok sumbayang tu kudaraik awak, kudaraik Allah? Nan awak baok mancaliak ko basir awak apo basir Allah? Kalau iyo di Allah sado alah, hai Bapak Ibu, innalillahi wa inna ilaihi, ikolah nan mangisi kemerdekaan dengan ilmu lahir dan batin. Di lahiriahnyo mungkin kapa baniago kecek urang Padang, Pak, di batinnyo kapa turun parang. Di lahiriahnyo mungkin kito baibadaik di ateh dunia ko, Pak, di batinnyo kito kembali. kapado la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Itu satu kaji. Nan kaduo tarakhir, pamungkas, Bapak Ibu, yo. Pamungkas, ambo pasan kapado dunsanak siko di mana sajo, ambo pasan. Ambo terlanjur terlebih bahwa urang siko, ambo berani, Bapak Ibu, manjamin anda semua. Ambo bisa jamin anda semua masuak sarugo. Tapi ado saraik ciek, Bapak Ibu. Sia tahu saraik ambo agiah hadiah? Lupo awak saraik nah. Walai ilmu. Ti satu indak ado. Walai ti satu salah kanan. Oh, lah arok lo, gaek masuak. Arok lo, Pak. Makasih, ndak taturun nah, ndak taturun, oke. Muhammad Arif, Tuanku Bandaro Santi dari Kabupaten Agam atau Padang Pariaman Kota, ambo sampaian, ambo barani manjamin anda semua masuk surga. Saraik cieknyo dah, saraik indak badoso. Kalau ambo tanyo, Bapak Ibu, mungkin awak suportif yo, kan, yo? Kiro-kiro dunsanak ambo sakali ado badoso? Ah, ndak ka masuak sarugo surang anak. Itu tak tu lai contoh. Kalau disabuik saraik dek awak masuak sarugo ndak badoso, adi tanyo jo badoso surang anak. Maka, sarantak dagang ka pulang, sarambuik tamu di maliang, rencana tadi laki 9.30, kiro ilang lewat jam 10. Ambo ndak ka bakurang sajam ceramah. Ambo pasti balabiah, pas dan balabiah sajam ceramah. Kalau Abdul Somad sajam, kalau Muhammad Arif sajam labiah. Yo, Pak, Abdul Somad ndak balabiah sajam doh, Pak. Kalau Muhammad Arif labiah sajam. Lah, kini kalau lah tahu dek awak saraik, kemerdekaan lah diisi dengan pendidikan, kemerdekaan lah diisi dengan pertanian, kemerdekaan lah diisi dengan ibadah, kemerdekaan lah diisi dengan baramikan surau, kemerdekaan diisi dengan baca Quran. Kini tarakhir, sarantak dagang ka pulang, sambuik tamu di maliang, awak ka bapulang ka rahmatullah, awak ka pai ka tampek awak baliak, saraik indak badoso. Ambo yakin, indak ado gadiang indak ratak di dunia ko doh. Itu awak mukasuik itu. Indak ado manusia nan indak sini dosa, di sana dosa, di mana-mana orang berdosa. Sebaik-baik orang berdosa, orang yang taubat pada Ancak lagu tu, kok indak sakik, sakik. Ah, lagu tu. Sakitnya tu di sini, suamiku selingkuh lagi. Aduh. Ah, itu apa dia nak udah? Kan galak em dengar tu, ah. Nah, oleh karena itu, sabalun menghembuskan napas terakhir, kana-kana, Bu, mungkin awak tah kandak basobok ge sudah ko lai. Ma tahu pokok iyo disampaian dek ko bisuak pagi, ya. Mamuai tadi sakatiak tingga je nah. Ama tahu ambo beko tibo di Pariaman manelepon adiak no, udah nelepon tadi ko, lah dulu apak lah ko. Ah, tapi ndak dapek doh, itu kan kandak Tuhan. Indak buliah suradak padi, suradak bilah nan bauku, dibalah-balah dalam parahu. Indak buliah kandak ati, kandak Allah nan balaku, alah takadia sajak dahulu. Sabalun mati, abihan doso. Salasai doso ko, Bu, ah, ambo mereknyo sampai ni, kano waktu maminta kito. Awak kan mangaji lai sahari sabalun, bisuak ko tanyo ko ustaz-ustaz lain tu. Doso di Padang ko tigonyo, Pak. Kalau di kampuang sinan tu ampek dosonyo. Tapi kalau di Batang Kabuang, di mano tu? Di Lubuak Bagaluang ko, Lubuak Kacamatan Lubuak Begaluang. Ndak bagaluang. Bilo manjadi bahaso Indonesia, urang Minang ko itu salah. Bahaso Minang, bahaso Indonesia. Nyo Lubuak Bagaluang. Apa ko begaluang tu sana? Alah. Tu lah awak ambo dikicuah dek urang, ambo basuah tu. Nyo Lubuak Begaluang, Lubuak Bagaluang tu pakai A tu sana, Lubuak Bagaluang. Ko Lubuak Begaluang dibuek. Alah, lah tingga bahaso Minang awak, bahaso Indonesia namo tu. Nah, ambo nyo, air tawar. Salah tu nyo, aia tawa. Tu sabana tu sadia. A I E, aia, T A W A. Tu nan sabana namo e. Apa Indonesia ni air tawar namanya. Lah lain lah aia tawa. Batua jo aia tawar. Beda bah, tunggu bah, bah, itu doh, ejak aja dulu bah. Ada jo nan EYD ko. EYD 78. Lah, kini doso di siko Lubuak Bagaluang ko tigo. Nan Nan partamo, doso tubuah. Lai ado urang siko batubuah? Tu baduonyo, lai ado batubuah? Namo doso tubuah tu pa date pa, siak date siak, pa. Nan kaduo, doso nyawa, dah, ni ajo. Doso nyawa, sin bawasi, ra ya bawariak, si. Nan katigo, doso hati, dah. Nun mim dapan mu, nun date na, pa ya bawapiak, muna. Tu kan kaji awak dulu tu, ndak? Munapiak, ndak munafik doh, munapiak. Pasiak. Siriak. Kalau sirik bahasa Indonesia lah. Nyo siriak baco dek kalau di Minangkabau. Paja siriak mah. Paja munapiak mah. Kalau munafik tu lah tu Indonesia lah. Ambo namo dalam ambo tetap munapiak. Ambo kalau manulian di YouTube ambo, ya. Kalau awak caliak nanti bukak, ini akan ketemu besok jam 10 pagi di YouTube Muhammad Arif yang dibuek di adiak-adiak yang tadi tu. Hanyo langsung channelnya Muhammad Arif TBS, MHD tu, MHD. Muhammad Arif Tuanku Mudo Sati. Caliak bisuak di Lubuak Bagaluang ko basuo, insya Allah. Kalau lai, insya Allah jadi sajo langsung tiok jam 10 pagi lai. Ah, nampak dah kaji di suak. Lah, ini doso nan tigo ko, Pak. Doso nan tigo ko, Mbok. Doso nan tigo ko, dah. Ndak buliah dibawo mati. Tu baa caro iko? Sabalun mati, abihan do. Baa maabihan tu, ko merek ajo tu nyo. Batunjuak lo caro maabihan dari bunai ko. Ah, ndak kini tu, Bok. Ambo kini sadolah, eh. Musuh suruh, oi, musuh sadolah, eh. Ah, ambo giah merek tu. Apo nan dikecekan pasiak? Apo nan dikecekan siriak? Apo yang dikatakan muna? Ah, tantu lewat itu baru bulan depan kito kaji baa caro maabihan. Nan partamo, pasiak. Nan dikecekan pasiak, tau lai bakarajoan. Nan kaduo, siriak. Ado nan bakuaso, ado nan manyakikan, ado nan mangayoan, ado nan babuek lain daripado la ilaha. Siriak tu. Kalau munapiak ko, papek di lua gancuang, iyo di muncuang indak. Ah, tigo doso ko ndak buliah bawo mati doh. Badoso baa tu ko buliah, nan ndak buliah mambawo mati. Kan ado lo urang ko babawo mati, kok bacakak jo urang ndak bakasapoan laki mati, tu ndak buliah tu. Kok bautang ndak babayia-bayia laki mati, tu ndak buliah tu. Bautang buliah nyo, tapi bayia sabalun mati. Iko kadang-kadang sumbayang indak, puaso indak, bautang banyak, bakasapoan indak, ah, mati, eh. Inyo tu mangadak mati dulu. Urang tu lah sumbayang, urang lah ijau, kaniang je sujuik, ah, dulu mati dia lah. Ah, ko nyo ndak ado sumbayang indak, puaso indak, mangaji indak, ah, inyo lah takalapuak dulu. Sadarkah anda ini kan ke mana dilahirkan ke dunia untuk, ayo, apakah untuk surga atau neraka? Silakan pilih mana anda. Iya, oleh karena itu, Bapak Ibu, yo, kito simpulkan kaji kano ilah 10.30, ndak lamak lo parasaan doh, Bapak Ibu. Ambo tahu dan yakin, Ibu di siko mangaji biaso jam 8 sampai jam 9. Tapi dek ambo lambek tibo tadi, tapaso Ibu mangaji jam 9 sampai 10.30, mohon sagadang-gadangnyo. Memang target ambo Isya di siko tadi, tapi dek situasi kondisi perjalanan ndak bisa ambo duga, kiro rami bana, Bapak Ibu, bara tu. Sajak di Baiturrahmah tu lah nelpon-nelpon kami tu. Baiturrahmah tu lah nelpon kami, cari di Google 15 kilo ni kembali kiro. Iyo, Pak, kami buka tadi Google. Nah, jadi oleh karena itu, kita simpulkan kaji. Bersyukurlah di ateh kemerdekaan. Isilah kemerdekaan ini dengan menurut profesi Anda masing-masing, tapi utamakanlah mencari reda Allah. Jangan cari surga dengan ibadah, jangan cari pahala dengan ibadah, jangan cari apa-apa, cuma satu saja yang cari. Apa yang cari dengan ibadah ko? Yang dicari reda Allah. Kalau Allah lah reda, sarugo lah di tangan. Kalau Allah sudah reda, sarugo lah di tangan. Ulang baliak, kalau Allah sudah reda, sarugo lah di tangan kito. Amin ya rabbal. Panjang sasin di Pariaman, Pak, tarantang kawek ampek alai dunsanak, ka kida jalan ka muaro. Sadiang bakini kito hatikan, Pak, lah banyak bana sadang tabangkalai tu sanak, kok ado kito baumua panjang, lain kutiko kito ulang tuo. Talantuang ka naiak tu sanak ambo, tasingguang ko